Umete tu alire squad tu aje tukalie squad yekenyoraria yibi bago but injina arengo mokengi nyorete echeyu because barwa barenga banene twagatumiru twagenda yani bakabire buna abantu gete nchengo bamacheke kaze twakomunte biboko bono ngwana naje kyo monto monene kiriatu konwani aba murabaru ne chinunguro sana ime bamuditora bamura karubo bamure sukari bagena baro ngaigwereta Andrew mumanyo mwenga ngakura kuparede uyu ninje nene nabwaga kurwari 50 yingo devi kumoma kumpata masikia konte kijana gwabunire rekodi kare kurbe kivyale bivyano ringe kamayiga ene uma terenge eyu form 1 ande tamwenta usiekera Ndizi TV ubwansu bw'umugusi abokuru anyagidi maine njibaro ni ngongiriti Mwanchu muriria Ondizi TV ni Marogobe ndengo kwaliania ase umuroberio bumuganone umuroberio chereritko Jumatano ensa ayemone nusu ya Marogoba asto kuba tugosanga nabarai au naboigo abagosori ebiata abantu babiri bakina kurua sekerenge kemo otia ase ekende ase ubugima ase Marogoba ya turachigosanga nere papa antivirus no mogosoria wemecheso yo kwegia egiata otire ime na isiko yorogongo rwagusi ase aracho tumanyia umugano enga kiabira okina wikira ase abirukirana kolindira bakwenda gutubwa twitira aso mtandao oito o Facebook Ndizi TV News Digital ase ensema YouTube Ndizi TV News na wetira aso mtandao to www.ndizitv.net aso tonyora chinsa emerongebere na inye amatuko atano na bereye wikinyoranga ekerenga ekenene kyomoroberio yo no bosemye nabo ukumanya na kwa umukia elinda umanyenga no nyanga aso na bosko kurua sekerenge kemo utia ase kende papa antivirus. Thank you Jobu. Waire biega na kwa nivena asomoroberio ubumuganone asante sana abange nigo bako maetenga papa antivirus bara manyalieta lia ulieke kusibya na ndeba maetingo tutebyanga aso amalieta o ainingo. Okay mbia mono sana umuraria ninyorete anyetireba kera yuri bana mugakuriyo kurukwirikana omwenga no mungino kurukwa moniko mwenga kero ne iburi turarenko mokeriri ngunywa mabere ngunya kubachanda ngubuna ngwe bangete rieta ngurukwa Andrew mumanyi omwenga njeno mwiburi okisi county no ngibure kisi county asakuru kwa marani kewe ward. All right mwaka kyo kwa bete go kuiboru apa pandi sama ta bange bakoranga ko bete go pye no muga ko monene to banyanga aingo ya ro muga gade ene bole tu 1995 1995 January tarehe 18 ya abaiboli baonga kibakuru kwa samalieta bina tebo muga kuria kurukwirikana mumanyi erikana omwenga mumanyi no mungino Monica kemto mwenga ya asenkeli ino barenga mole asenkeli ino esenge ya ito na chindugo cyane ekarobona abibuli bali babiraria eto ibuli to murabane aba murabatatu nenyaroke yemo nane ninjo manene okaba munene ninjo manase family area na ende ninje ndo mugambi wabono icyagere karoro monene na ndo bwate chimbu jingia na gojo ko mugambi lakini inyo ritegera ngora rusi emyaka makeigo akenguru mugambi bikosi ye kitabi yakibono kitabi cyane kichacha ko bobuya ngire ni kwekero cyane bado ngitegera ko mugambi abwe semo ya abayibuli bao ekero ba ko igorete ni matana banya nga bonche ligento ba ko rabono ega inki ba gakolire amatukalire ni kwenyorera umugati obokera lituko nginyo ritumungno minto no muntu bwa kitobulimi paka bone gana bumubegete Mungano minto ni gakorera mangana yoko mugundo sana usimeka chibano ne chingende na ndagerende yose mugako minto nginyorete arenge ni structure ya NYS to akamurugiro mwana Jesu tabwati bundugi ubwategeji so emyakeri amageke karonku iborwa mugako minto ko karari ngegas asa ku gilgil no akortegas
wakamnando che ekara yabo mwaka 2002 2003 na inabu agasobo pasta so na baru mu pasta mpaka bonega yebona. All right, bono iga abaibuli ba bonsi totebenga gwatero mugaka no pasta alimenya iga korandi na baibo mama erenke akora. Bona aro tide tingini lise TV mugaka urime ta korandi ali sana. Nara andi tikanise kurukota mbacha ndaga chaka iwo bonene nere bono utrinita ba pasta ali orere faredo mobasia nigari kisema Nyamira lakini tingo me specific kanisa koraki ako atrinite lakini chi kanisa cha Nyamira atrinite chose mamere rende no hali mwenye uitali gasi ai kama kawaida asuburi miwae. All right. Bono ekero kinete ekero muabete kwabete okuiboru ngaki ubimabwa bwarenge kurumsiga enkagaro kuiboru ne nkaya yenyarete ngaki mwarenge kwenyara nabake abwa sokonyora abari usi 3% 3% tingo toko inonde wengi wabe muino gase ababandi 97 so kinakuwa ne nchebna na gatebi kane buri tu ngokora ari no kinite kwanza to igete tokana Nairobi nche kwanza ne buri tu Nairobi by the way lakini no to Nairobi gari ne buto kasa guru kwa Kawangware akaba totero no wonega amawa ya sari yabasaye umugaga ne gitakara sari gasi oboko ngubuga tubwata tukacha gusini utange no mungino minto kara tuacha life ikakonga umusera akabera Nairobi no akarongo some school ekuru kwangu ko primary nigo twakinete oboko ngubane sana kingo kina abantu bali bamanyete abantu bangukuruka nyimbali nali nakarukiro mumanyi litari anali kinyoro mumanyi okukina kulingo gukina primary ubotaka bumete negenteke sana ubotaka garogo kina no kuchisukuru ligitiri tabsore lyo muntu litabete no bakonyora umwike gotogotere kini goro muriri ijage kuriyitiri tabsore ligurari kwanyara gwakoreki so kogo kine karana kinete chimbu cyane cyane ngimbu yayiga ngiyayigo because iyo butaka boria nebintu byabanyane lakini nginyoro to mungono minto ko kamera ngine discipline sana nero nkonye to pakana ikirase ni ikire because nje ina kinete muburiara umusara atambe umusaka kortaki so kingo genda ngukuru primary inkaswa galia ekaneke class 6 galia mete ento abwate pamba 40 na bantu gete bakaruka community policy barenge kuwakigo ko 40 kakorete ligoso pamba 40 tali bantu bareki vivi karwa ko ligoso ukora kuibo ko 40 koma uchaka ligoso banabaria nyorto musaje na kugiribat yani okarukiru rekibona abantu ngoro abagakambaro barenge gukora ali sana abanga nyumba 10 sama tukabona bona iga lakini chinguru chabonje kato mwana minto pamba 40 na ba chinguru echibutogete sana bono nginyoro turonye ekena yetengara sobu kaiti skuru ga sinye kidogo ake abunkira sirenge skuru ko sigisi bono gerona somire sigisi umama ko so minyure kikakimo ba so mine kikiria so mipaka na boli umuntu nge krasimi ekigera bono bintore ngera timbiyo orengera ti mangene ndagera orengera tine cyokuruma aho ndo tukuria manyabwari kwa lengo gendo buno boro matene ngana abana banga jo boro na bodosi bagotigaria boro na cyo kumanyire okay kerana ndo mairi nene cyo kumagumba boro gutigara boli so boro bware ngo because boro ubu nkabona kurugoroche mambi arumanyete nigo egendo ngi atine ndagira okugende school saa 7 umunguno minto nari getieke bigya egepira gya kilo ine twakine giro bwanga twakabekeri batigoro bono konyoro boko ibono kikwara asire ngori kurutaga sukari kumbali ero ngori nige kwasa bobe so ero ngori nero yankinia so kukina koria kana gete sarad 6 bono egese gasi yakoreki yes egasi mo yani school yansinyire nchibona takire ko nteke tokana Nairobi ndiye gas umeta tuwarire squad tuwaje tukarire squad yekenyoraria yibe bago but injinare ngo mokenginyorete echeyu because barwa barenga banene twagatumiru twagenda yani bakabire buna abantu gete nchengo bamacheke kaze twako munte biboko bono ngana naje kyo monto monene kriya to konwani aba murabaru ne chinunguro sana ime
bamutito bamura karobo bamure sukari bagena barabo so ina renge buna eguni lakini innocent geto monda tamanyiti lakini kiko nya gosoma gari skuru yasinyire na getu iboko sana babo mbuga banga inkamera sana skuru kie eko ngoko primary gotoka ransemo kie ego chisema cha kegogi okay kegogi ekero na ikastana dia 8 mono minto mete karota ne chimbu chingia na bakonya na masomo na ara ba koraki in fact na bona gwete sana kero na korta matem nganyora magisi kana sekake because na bona de ya bantu bastuke kingu chuko watebi mono minto to akrase rema na bona nyorete mia na musini igoro yake ase 200 wose 500 ese 500 bueno ekena nyorona nyorete para maringa kieri eto baka wegeri city eri sakare posta barika emonto kera monta magisi yae bueno urukurwari bueno nje kinkumnyoka go changi nyorete kera mata mwa sogete ndeto kumenyete ni gode gati bueno go bege to mutume to bege to meterio ogweta matem go bege mutu gatiase serie tari aurire niroro mogeni go mutu jigoro bueno kibege to mutu jigoro gejikori tari ari kapura wingo sikyo mutu jize gajara nonde garia nenje sikerta bana lakini na bweto yamo yo korte pepe yemo nero nyorta magisiemi ko chipepe bera nyorta magisiemi njeni korte chance to korte 7 bono lakini yeti challenge 7 ekena korte garia igende kan affect sana ekekera basani ba nembaro to asometara baro ba 300 200 350 ba ko ande skuru chinene bono manyete kenyoro ali no mutara nkora gasuri na bamete pina ki emina musiri na nyoro mota nywe to mwetete irenga bono nyorete na mate ya yagenda gukora ki ucha katari ayo kurugwandu omwenga iwo maile maga marieta okay umanyete gento karore skuru ro mungaini gosoro moriri uikomanyikane abantu batakumanyikana mbari gatigatiga bono omusomi ntaka gejibune gendege sana omusomi ntaka takabona angire teraringi no echererari na njiri ngonyuwete mbe mumonya gitari mbe pilot mbe monto manene mbe mwana Jesse lakini bone ndiye ko ndiyangire njiko sone bikoro to ose njiko karo bacherani bindi mbiri karaki bono mainga no muse ngarana moy bishanga moy bisha sana so na karo magania go chaka na boku wako na bamo magania mete pine mia mno chamsi ke buri buga karaki lakini bwana bana karti bono nyueta baitete bono nene onde gari mutebi yo yumo bori na ya bire na mtabe 150 omoga papa tutararua sense meye kyagaranta itogendera bono ntunda yakabe kwikira iganta ite urakwanira omwana na role nkagari obeire gakora matemu aye itira netibu na bete gakuganya maybe nkraze itiare ose form kyora mosemi kwikira stoike egento ndagotebie ndugu yane papa antivirus yorochega na bira nyarekane ayekwanse ni gonyoreta magisi amange kumubwa mumura naro nganje to kwa munesi whatever never give up tia ko iranana asa matemo wakorto kagwa tari aro mwisho bwa maisha yao egento kyamana focus ai kolega sia onyo koko ende college somere egento kirio osomerete abantu abange bari kwanza bagwete kurwa sama somo na bare byongosi asikinyuruma onyo koko tema onyo kwatege tosine kwate to kana university ukande college kwa bwatire kosi yeyu na bo utanganire kosi yogende paka kaocho kononye masters or professor because egento na chitaka nyore kera monte irananire na ende referment ya mu kejeriri umuntu akutwara chimba utika ku focus na nontebie na ende nongorire suti onye kukubatia magarajwe yes yeah umwanchumuriri on Dizzy TV niko togendete gusanganere papa antivirus ose Andrew Omwenga erietari ya bene nigo ale omogosori egiata bwa mangana yokuegia na boigo chiso chukuegia utire nguma ime na isiko ya gusia sto aberto gusanganere bene agotete yo mugano ngaki abete kagochaka mata banta bangi mokoranga
ligabira uskana kuenda sekerenga kene mukate ngano acha kiritabu nabwato mugano na indi nyoranga ekerenga kanene kimuroberi yo no komukia na wewe gosemi mwanju muri Ndizi TV ngano naye asore na bukina korua sekerenga kemo gochia ase ekende na bakora tugwatera somtando ito Facebook Ndizi TV News Digital and some YouTube Ndizi TV News na wetera asomtanda www.ndizitv.net asotonyora chinsa emerongevere na inye amatuko atano na bere ngwe na turi asika keteri tambe tobe tokwenda gusanga nere papa antivirus. Umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gisiri na muno banyore asoro segerwa buru yakegima orore imechi nsamu kiri cya yogo mbara bari na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatoka kimbego go cya setugo yani artificial insemination aso kwenyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itali gwakona maruire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cy'umusongo iliko enyorera amaryogo yo gusyarira bimeri endagira neti supplement cyetugo amaryogo yo gusyarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatiya yanda mange naboko banyora imiyo mu cy'ukisi asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza Wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cy'ukisi iyo yakarukiru Falcon Station Wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Mwanchu murelia Ndizi TV ni gotogende gusanga na Andrew Omwenga oyo umanyekanite buna papa antivirus astogende gusanga nere umuganoye abera utumanyinga kiabete ka kwiburu abagoli baye mbarabyaba ngakibabete bakorerwa anene monekera ringi omwana omoke ase gwikira bono iga abere gagwikira ase kerengo ayikereire asigo nabokondo tugwatira somtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital and same YouTube Ndizi TV News na wetera asomtandao ito www.ndizitv.net asotonyora chinsa emerongevere na inye amatuko atano nabereye wiki inaende nyoranga ekerenga kyomoroberio yo talinga no kumanyia emegano yoka no goseme nabo kwa omuke mwancho muri leo Ndizi TV oyo kumanyanga no ena nabo gosokorwa sekerengo ekemo oika ase ekerengo kende papa antivirus yes. Nakwali nebene ase ntunda yende ntunda akabere imeyomoroberio bumuganone gwabere gotote yomugano nga buno renge ukanyora maxi 150 talibo yemo nemerongo etano abantu bagosekerera kegima umugaka kagani ukoira ochigosona ebikoro tochigosona ochigosona no ene chianga chikaunda suti nimatendi chia nalichialenge fashion inga kieri kolende bono agwikira ngwagenda tene chisemi na jitenga na chocho metendo gitumse kwaso mongno minto nerena moibishete sana kyagera babiri bagucangera abantu bakogenda chisekenderi bono nyere na tetia abantu manyito mwana one nakorete so nenje munju mongigito Higituru. Ni maitenga kielia karoko nyoranga umwana akora matemu. Banga tali uli okora buya. Abayibuli ngutwara baro kwigenanga umwana wikacha akore buya. Ya. Bono mugaka manga yagirete ba yetobate approved school. Yakarukuru echera gite yabanaria. Nero bado. Nero. Omsomi ndokota kugira basayo. Aba komode ya tiba koko. Ilini abantu bali abayibi. Ya komode tikaendo abero. Ngarira sana. Gatanya saya ko pekene keruki kikagendereire. Ndarasubira ngombe amanyene. Naliyo mu abakaka kitabaje komode ya yo mwana uyo. Cyakumwira echera. Ikyagara taragosa. Namate chinguru cya mukete kidogake. So umwamna ruko atemba. Orege principal kina chata kasira. Ngiye kyaka sagero mwana bitu. Amaso. Papa Antivirus. Maitenga neye. Ne yo kumike gima. Anemo na abu aso konyoranga. Umuyibuli ate dokwira cyaro taragosa. Nenga na yo kumike gima. Kolende? Totebyango bira tembo yo. Bono mwako ya temba na chata kasira. Ande mwako mungwana sana. Nali alenge principal etambacha. Wano mno musani yorenge. Musate ko mutabini ngweta marem.
Itukari makamukobera ritoke busego muteka mwamuka je kuri ritoke ndako mutebi bakugwa bwate itukari moiga umuzongora bako muteya yabona izuru abantu mete mete ni bere yari kigrasi mo mde hayo mete no kindo no kiri ni mwaro so fo mo no mutinyiki toka soire toka soire mutino kabere okabere lakini wane metinye bere no mutinyo kalengo chitoka so school bono omusoko mutebi neki ni mwanyo nanyarta kwa kubuta isikari ibicingoko takobera buti na bana bande principal yakora counseling bia ngaswe school kana swe school gari tambacha nabona akora tibiya sana tamwintangani top 3 abarangire tuwaria babwate A minor SG bakagabwe bono umumada muntu bunira record ya gesatu gurete school monta yo bunira record no mumura bunire ngigara bakura mwakira chinkobi ngaigwereta Andrew mumanyo mwenga ngakura kupalete uyu ninjene nabwaga kurwari 50 yingo tebi kumwe mwakumpata masikia konte kijana gwabunire record kare kurubike byare bya no ringe kamaiga ene uma teneine eyu form 1 nande tamwenta usiekera lakini mwa gante bige kijana muburi ona kolete tega nabokuru ase umweyu onye gogo chikot onye gogo kunyora ubutaka wasumurute seino nando gogo kunyoni kiyaka kolete school tamwani nabana nyorete yeria tam2 nande yeri nabere lakini tam3 nganyoro mete nasukire kuru paka D minor kingo nyakogenda garia nande bona diski kama nganje disko mono nanje to kana matanga nacho katenga nande bona ndio kungira matanga ni chiyoyo mechiyo chiaginya nande jira dirne tere umenye tere to kutirane to miti katenga wikobe naye number 1 asike nyorekyo naye mechi chikomba kitokuri karamu utugogo ukobeka mambo dina liyo mete ekana kanyanga kiria ito kunyora kiachire ono tu wate chikomba echire diechi kichibetiri na compact ne nyungo ne spiko kobeka kona ali ne chiwayo wetisa ali namagena waterekera tomanya gwetiero ngoli gwetie usigabu abantu mbaguru mbayikangereti kegereti yarenge nero yarenge kole mi abantu ende to bwate chingero chakarukiro ndombi ondombi ne chicha tokine tibono igone wetere ndage to kyachaka ngusumaiga ninki amata lakini obo kaito baruna atigire kitore garia form 3 go form 4 kikaba ngakina liege siriki arenge umete kinde form 3 na form 3 na abantu boro banyore na atigire baro banyore kidi maine nche baro ni concrete D plane lakini bono uchi form 4 kabane oto ko chire si maina gesa nei bore tunanya kwigisi maina gesa obstiyaro lakini kada bado wikangoro mukikwani iko nini kwani gesa ni chire bunyu biro pangira bande no wikangoro muki na mumete ni tore class mungu kwa tore kosana ki umutago chokati yometaye ayitoko genda because ikobe ya masomerevu. That's one thing vijana vilimontegera sana. Valimontegerete maybe mwatu kutire hopes neba ne gas neba ne school neba ninki. Kuchi form 4 ama time tukakora lakini I tried my best sana ngasoma sana na ende ngatanga ni Nyasaye. Kirige ndo Nyasaye na gukora umuki. Riyama time umete twaringa banange 150. Bono number 1 number 2 50 69 ikawa na gwera 100. Diekire 99 umete nchabono na gweta moyo ni 63 nitega ndangeli gwe na bwa tobs anga ta boko ka 99 ono tiga koro mukire next year ngirore diekire ne 100 dia ako bata 99 ato teba 100 yakateba umurore ne wakiri chinkobi orure kuru mwino garia lero nyore D+ nere bwika na irire asib na twatebete ngarangaru Andrew mumanyi omwenga aba bisa bako tokoria maisora ki ngakire ni kuru 150 ngagenda form 4 ekero nakora matemu ana KCSE I score C minor kuru 150 oroche kuru kuru nini nche mede kya garete kente ketangani ena chete ngana ngakoro muki naende ngakora my best idina nyarite
no nyekira bakorete prize giving igaria na chete na no ba abantu chete university GB+ nini na engineer simaina na bana tuli baganga kwa na wanafunzi ngali na chete ga esukuru ko kisina support kaniki kaganda kole course yoko boko electrical and electronics diploma Mwanchu mureli on Dizzy TV niko tende dosanga nere papa antivirus oyore omogosori igia time yorogongo rwagusingo charo baretera emigara berega kora chingo sori kirichia antivirus anemono ase ensemo ya YouTube ngokorore TikTok nole chonsi nole asiko na bagano tubwa tutera somtando ito Facebook Dizzy TV News digital ensemo ya YouTube Dizzy TV News na boigo wetera ase omtando www.dizzytv.net asotonyora chinsa emerongevere na inye amatuko atano na bere jiwi papa antivirus elieteli antivirus ngiriruerete wa bono menyete nani na ira dire school bono diakugire ne kindi ya school alia bono matanga ingekinero mugaka monyonja sirete waraka ngeyoweri tukeli monyonja kiraku na nsongo barengo sabio kengo babotiso abasanyi bagitorenda kogesa ngataba nenje na chance nkonyora nguchikotengera matanga butuko ngene njendro kane gali because umete kenyoro bakandukire motoriro na gatenge nabwate kinyasa gitike kumutu kiwage sibyo getereniga yatene gyoka because kyari kigijidis wono bakandukire motoriro ngakiye yuri rali antivirus ndi arengo ekana nda matanga nonyo mugakuria erikara tigara amanye na ki ngo jinarega matanga butuko tamanyete ikyagero metango charenge butuko radi ago debyo mugaka agajire butuko mereka toje meta bagaka awikeria chukorera ngombe iga ura amerika abana ba rambia bari ebujumbiro na bwate bibere litasirini nebitugi kukaiga narajinje getuke kibande gitike kingoko boko nane ko urangite bano musera akomiriko abana bana mbia bari konchinche ta matanga naje gotenga naje saa 11 buno muntu ochito bo watchman wona kirana nda omonyoncha ari ngatenga paka saa 1 ya mambi chitoro manyete toro chitoro na chiro chumete nchibwata chinguru chae no bana umwana chishito ja kwingiri cha kwingiri kine kumwe mugago somigari au mwe somia lenge anga somi story lakini hata mume tumuko chakurwe de school emo chomo some computer kama jo some computer computer ni device yenki electronics yego ebwate bito 1 2 3 ocha lakini naende nabego itwa ne virus lakini etara itira boko nyore antivirus ite virus oenda na computer yao wona mumu mnalengi discipline ngapate ita antiva ngamanye kuboya ali swali chitata chingingirete nganyore generali umwa mkago chemo umwa muksoiro chiro somiri ochire wona mwana mworo no yoki we sabu eke chito changire ka kuru bono garu chinda ire gari nenda mnalengi discipline akarute choka bono je kaburu mwa muri ko boli swali ketere antivirus dine taraime ko jitaraime okay omwari boga saka ko itira chinda ko chia stabru bwe cha yani resu ni gasareka na libono nguchikuri libiyana kikai nguchikuri brag wali ke eyetali esabu gendete kumbu mwana muri ni gachete chitorakera chiangengera ereteli bakacha kunchongeri gari ngarikana no nyekera to kugenda gori geteli chiyo gari apa munda ko na antivirus okira aba to baru tali saka kuchumaiga ko ereteli ndi getakero metera nya ereteli akoro kuramu okorikana abantu abaguchongera ralio eliko bwata okobanta alitagete kanyara brianarire abantu bakanduka nande nariri anjengire bakabonega ngamwe ngataba isirubone nche antivirus bono ngeke pakase nekeire okay ekero korete eskuru yobubu ngwa korete eskuru yobundi bono tutarikire eskuru yobundi ningorete lakini soka soko koraga butere na mai gake umumura nare kase nyane Nairobi ne gwete gucha yago yanaro ngirite kungirane Nairobi umanyete kenyoro na tangazire ngo nane Nairobi anga tato kujinjeso lakini botaka negente kebendi kuyangu enu yana kore gasi to wekanda mna antivirus ngijagirete ekara ko ante bingo ngirane Nairobi simiriri nari to bwate pamba 20 to bwate pamba 100 nere goswa kagwa kama mundigeria matoke neguni undigeria bisukari na mabera maranu mete ko kenda na ni chibano kuiterare ngubusi sana akarumwa no kubwara isi kuchikogosera umuro minto tiamugore chibando elinda chikuragira garia nalichi pass cha chete chiko ku translate lakini charenge na charenge chinyo ukaranza kwa manju kwa firi uko sawa
ina na chile boke gari ango 2014 2014 torai kana Nairobi ya musongonde nditero lime ango ile kwa kizimira kiyaya obuno bakora bwaringe ya dimu basanguchi bano mwana niche murangeri chinguru chikangerera gatwara magandi gari miko mwana ki wakalire na kanire bano mete chikabidi chikoreki chiye ekyaga limetonye kwana chire ego kuibono ekero na chagaria nkaswa Facebook naliko kwenye Facebook ya chiri ngasa kuliye kasi nyane gantebi na banga batebetigo nju Nairobi ngole koreki ngolete kumbe omumuro yo bona Nairobi twanyimanyite Nairobi ne muchumu ya umanyitali niko goikaria kwanyole bintu bire chonjo kumbe ekasi ni yane kumbe ngo struggle kandi kabwo ye sitting room nganyo atari sitting room kegera nge single room mete single room na boroje gasi ya obune kwera na boroje kichigo kyao boroje ragito amari agore na rubuta chiri bwa ore widine horobu kechikuria nyasi nganyara na bujeriera kumbe ne jizuri ntenyasi mwancho murigeria ne kinzuri arote chitire asenyasi na ndabuno to ko genda aso motimoko asendunde yakabere korende kiro achitora chikoira na asendunde akatondo chikogendera gusanga nere papa ndiwera tainga ekaraigete asense melia Nairobi na kiwo magwa bete boko gendera na ende gwikira bono iga ngaki aberokera yesi genda tugwata somtando ito Facebook ndi ZTV News Digital and sema YouTube ndi ZTV News abogwetera aso mtandao ito www.ndiztv.net asanyora chinsa emerongebere na inye amatuko atano na bere wiki yesi gonkwenda tore ase kagetari igetambe tuchikoenda asentunda ya gatatu Esukuru yokurwa morokeria yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chokisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokeria yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theatre Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia kisi low cost mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisi Gose oa Kisi miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na ibere yemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo Gose enotisano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com mwancho muriria Ndizi TV na toa neto sanganere Andrew Omwenga oyue kukwiruka ase emitandao na boigo ase chigosolichiri akwegia papa antivirus asabere automanyia ngakyo mubwa bwabeire akaba autabiringa unabeta kwa ende skuru unabeta utenga asa matanga na boigo automanyiringa asabeta konyorera elieta papa antivirus ne ndiria lenge ase skuru kolende bonega boigo automanyia ntoenda to sanganere autabiri mugano yebuna bete kakogenda ase esabaria ya Nairobi akachikomira na kazi ni yae wikiralia akanyoranga nere ligayendete kuchandika ase ubugima papa antivirus tuna sintunda akatotwata inga okanyoranga nige okakumiringa ne bucheri ngomubone ki obegete bucheri nyombaga nikikire getaya kumbe ne chisuri ne menyamiri gutokarari getandi yebise terigo wachaki mugaso terigo wachaki koragiti gambali kuarari ndikwalimire burabu yamanya gokorie gaso ekerona ndagaria nkanyarwa n'ubugimo bwabiro bokongu wetani kali deserve lakini agantebi Nairobi gani kujitafutia
naria ngire ta sakuru kwa isiri twagachire twakomba mugongo 10 250 rituko twamanya kuminyokania ebikoro tochianga tugutambukiria abantu kali mbabwa tishomba chikoro kumandera sijui Garissa bono twagachire gari bono umenyete kerondo gusingo bwa nguguna rengere ki yani boko urwesi Nairobi igari ngeta no wero gwaku kabisa lakini nakikira limbwate simi muntu bwa kubera ninji bone kyagera esura ninje korokana na duwingo soga bona rujinje mwe njo moibi kingo itega sigari nginyorete na manjituko kwa litukari motoka itere ne kasi umayete ogweta kakutuka kuri etwagende gasigaria twanyora lituko njomete nanje tukukwana sana nande muntu one abantu bakanyanja aba Somalia bali abantu bali horia bali gukwana ninge Kiswahili getera kinago kia abantu kali meto gweka kwa kombono siringi 200 gwakona abantu kwa leta abantu lakini bono nganyoreta jiri aya nganjiriko kububwa so bibi ya jagarabu lakini timenyitia somenyete to sakuru kwa umoja tu club ngaraga ka Hornbill club wali within Igalia bona timenyiti nga egera to kwa na rtuali na 10 bob to ka bachisa diria mejisa cho cha 10 bob chisa cha 50 ni Jemmy egari nero yarwete yechi chokora eri kumukero kuri na free era yani ne chi obongeni bwo ngenjora nyitarere nerera gokoje ninyo te krembura ya twete gato ikumnyokanira karina gantiga kama tabi kaza kana wewe tupatane kwa nyumba kataba no musengo zirande kumnyoki gari rina na bwata chafuta inkumnyoka paka na ne bwata chibureki byaro byoso na bebe kasirami mbikurura ngato komuto ngenya atarire gari ne no mwinge na renge ekana atarira garia ekanso kunkurura nse egari kuruma gikumirika chitochi bono ngatabona akure gachikorere kasinyiria na kinguse chichokora chikangusa ngakoroki ngakeguru nande kasini yane yaika yacharuka ya siriria yane tegete twanya discipline ekero twatare tokonya toikire paka sako kurwai tigwe baretiri ruwai igafumbura tetweti asitwaronge mbura yatu gene distance ta nkamanya gotebana kingo charuka ekero na teba ngarachianga gete chibekire abantu babigete changa chiguni kando gari ngateba change chingongo gwero buno muito elinde tinkara kitingumira amigura because nabona charuke ngumie mono musata tatika bona majeso gese nagenda nacharuka kuru egari rigoro sichanga chirende enganyerende speed area chianga chichika mango mitata bunege sitiko chigoro chigandereke pare gomna pa ngekuna to komo tumose nkarore gramba uti ngarne ki yeso paka garra umeta kuju kuna bako revito ngarra musako mnyoki chingondi nkarora ngara yohana pinya sai ga ngarra bantu ketembero na rojo baba bravo ekiagara memory akoreki yanyegaire na akordete 30 minutes nali abantu bakunguza gurupaga ngubatebi nikekebe paka tekanya kwa kuli nali memory go chai ai ni changa chichakoreki so ekirana bera Nairobi gabunga struggle lakini bibuli banemba manyite nango bateyetira bongo koraki ruchite Nairobi gwakore school osenfo na kore amata mutukanyite rinde koraki bono ngatebi mubuli ngo mungene kiyaya ibintu mbiri bimareri genyane ndomere fea ngachira gusi bono ekirana amata mwasoka nande rintukanyirite to chitogenda arari kisi national protagonist aba iri bana bagaka masakume bonse pi kero monta kwa kagara mete ebuto yani kuboko beraga tigo berase getigaria enginju gitonya ko bena barabu ngari yo musani getone Facebook musani getone tu mene tasigete agande bi account ya nere agande bi gasinero ire asakuku taite state ere mwatate voi musengo genda garia nginyorete karango tai mama ngomo tai nimbato muiri ambori muiri kyo yunta manyeti matabi ayero muiri ko njeti mu manyeti anda bano Mombasa meta muiboria na kaabwa sana ki umwana yana ko no Mombasa na meta Mombasa bune gari bukaitingo to kaboro musekinde gari mekisi skuru otire gari betense amasaka ko ngite basi mekegero mete na bite bina yako birino bye kuchi Mombasa gari restega bono kuriria bantu kurwaria bono paka wana buna barara mabira kumba ba utana makoro kinde basi me egero na ko Mombasa esi miano mete yarenge kwanza ke Nairobi na wate credit ya 30
bona ngunya kwa kira watu mete jene na jiri Mombasa direct ikirete kaige kaptoka omolero gakora ki okaera omungire na roto kana sterere se moko mutengesi mia gakinga kiro muntu okora ki ogandi ya no muivi ano muivi ngamte ya tiri muivi gakingesi ekero neko Mombasa badi omuntu ori omusari ona kumbe tarenga no nere rafiki akartaki ngikagarie nkanyora bono mbugete nigontete goswegas muno bosekretari rende ofisi rende gosegas rende no nyobo ntereba no tini ntereba yani nyegerigwe bintu garia ngatebuga ngachukuri na makongo ukapaka moyo ngatebuga egashoka neguru kusocha ngatebana ki certificate tarasoka igubona jesi kuri kubabema umuntu wande bino obo socho buni gobo security obo watchman bana wiki ya mogora butuko wiki ya mugaso bono twakalirira makonge bono nginyorete mugaso twagachire twamnyoke bikondo mbiri ya makonge butuko twalinde chombe twalinde michiaba chitachiri kinkaransi Mombasaria yani asagu mwatate gali ya makonge ntwachite nchasina chirageni kwikando syo busani nagachira abantu babanganja busaiko ando sinachire ne banka ibone nyimoka bone gangenda nonya sakuruko nonye Philips abantu bali abantu bararya bangora bataka sana basungu gete bali niko wikonyora abantu gete bakunganja nacho insta gete mbata manyingara y'abantu kinikagari abore bakunganja kabisa bakondoka mugaka umete negeswana karakyo negeko ekero bikiaringi ikingaraste gari tubugete bitugiaria bagoteba abagitugo kunywa mabera mabisi njinga bote mabera mabisi kokaraki boronyo kurinde tichombe na kurinde tichibando etago kembana ayo ibe bwana ni chibugo kokaraki chiwoje mani nere gasi bagakore butuko twagakore garia kabatenje ni chibando ndali gakichisape ngaite chibando ange biyamba 15 akoro kuri 15 umanyete range gucha para macheso lakini bona sa manje okuruskurwa nigere distance ange kilomita 2 irende yumbo tukungabate yaje ni ngento mokora ganda mwanda mungu yiri amanje tutika naba kaigo omoro nigo bete tense ngareke tugiye kikinde kiya morogo kaire tigasuki iringo jikosuki ngareke tugiye kiyanyagara kumbe tata ne basweti ngosuki kujisomurire merete mbori mete basweti kumere mbori nonye wiki bere enyameri yagunda yamakonyeria tate kamanya guntumi go chigoro nkabwe egantumi go chuna ai igotumi go chigoro na mondo china kiya no nare kesa lakini kigoro go chigotino cha singucha ngakranza mra mori ingo kura abantu bago seke baba mugaga nilibago chokonyone baswitiria koraki nere kale gutama nasu getigaria obubu kamanya kumbua tanga minyoka tatangorori state kumnyoka ngori yabantu gukuru ui mama tatanga ibaro gukuru bono noche obugima bwana bwerire nari nabege tunse kube kujinkori egegero bako bwanyegere kadar kureki kuranywa manje kwa mradere chayara nywa kaigeri dara koraki kare niyo bongake bone kapiti tebeke ni chibando ni beta sabadozi ngigwirango bona bakubwa ekana tumeta abantu engitire gakoraki nande ngariga siango manye bado metro botako boli wagende tako koraki at least nonyore bese ugure kinde nonyore bese ugure bikoro utugaria so kero naikagari Mombasa uroche estate ngimaba usi bako seka bagata pomono minto waje komerune garia ikigara gari to bate chinchogu ndo bate chinyiti limonginyorete botuko umete chombe no bone go mugusuri ndigereti ekero montaro mobebu go gari ngombe teko ba comfortable usege ndeke begeche engombe nere security enen ore ngombe kunyo kuchoroka botuko because negete alinga twala experience yakenge sana ekero ngombe imo kimere gete ngombe yarenge zizi ono bweri toka bwata tochintinde sana tata naliko nyora borogi ba chombe rumari ali abantu basaturu koyoroka engiti yani nyangau taligento kyo wango sekera lakini gari yalinge mnesese tata ngumere igenya ngau butuko naliko yaborogi basaberu kebwera borogi babwatiri bone ko bidi kureki gakinya ngau ngabere mukaya abagira barali kyoromete bali bago chabaru kwa maskari oro mungu ngo muskari kenyoro kiao mwira ngoro to bwajirira bone ko bidi kurangiria watu eninya ngau limene kitobono nyi imagine tie no moro gyojiro karaki kaki Elizabeth kaki nyanja manga bere
Inyang'au eri chombe chachakire gokoraki. Na rina bwate to monta ntebete inyang'au ne nyoba. Tiye bintu biri muno rito gusigaria. Ngenye mnyokina magene gakoraki. So na bete garia nga struggle sana chincho kungamanya kitogudi na chirocho ngamanya kichingiti go chia egento kia renge kebepi ne nyati. Nyati na kitogo nyoroka seke usi. Yenge ngombe. Papa siko na chata tebi. Bora. Papa siko na chata ato manyindo itu moboli keta go monotoje. So kene kia renge kebekirike go kiomere karakyo ikibwa tobororo sana. So na me ekena korte gasigabwe karana kore gasigabwe egekira ngo sona ngobone college. Nganyora ngatebi muburione na ngoma tebi na menya tubu magari lakini amenye tuko kwaro ekegere ngiti angengite enchagu yatumye gati sana meta enchagu kwa neli musu limusu gonye limusu riko genda opposite igawe enchagu tayo koraki tayo konyora so ekona amenye te gari yangu stao kabisa gari bantu kunyora meta amenye tebya na nachitenga tekyo bonga tabaya atigansome bwana Mwanchu Murilia on Ndizi TV niko twende tusanganere Papa Antivirus sabe otumanyia umugano ebuna bete okina abokungwa bete kagwetira na ende ndo chinga Papa Antivirus mugano thoko ya itiko lia rero ukatoshikoyo ende torama abandi mbere bayete kumanyanga no bwatu murugi ochaberi no murugi ngocha tore sense me yugo mugano no mutambule kigima twabe tukuyokora asentunda ya rero lakini kulinde asentunda ya rero ikiora biko semia abasayi bali babira okuri tabu atimere mu bataruchina munende yose kuchimotwa egende gatangania abasayi bali bandigereti abasayi nigo botumineti chinyaruka gusaba murabonse egende gatangani nimanyete intu togotware tama evijana bagotware tama gwetania bagaka because otegete obwate miaka 20 obwate miaka 30 otete kubeka no mugago obwate miaka 50 urigetie bintu byaye kare egende gatangani eyanche manya eningu eyanche chinguru chagasigete egente getangani focus egasi yao kora anche gasi yao tobo musembe neba ko gwate certificate yao neba to certificate yao ebigeri bira bigo ikoiteke onyoro bukimo bwogo egento kenda abasana banje tokurwana kutumuna bana siasa sana akabo manyete ni wanje tumwana siasa gete wanje tumwana siasa gete kiaba nayo gutumbucio urwane gisigi ekaro gocha gusira ita kwa watu mukunguna ro cyane kana babiri bawo bantu bari mu akanyuna barabu asete mu akabeire mbago cha matangago gusegento ngyo barakore muti ogutumusan egento gyakane gusekyo mwiso abaraba minto tokeya maru keya maru ikinywa cyane gyasaliria abantu basari chigas abantu bakure para chi accident abantu baruwarira maru because ya maru meteriyo nyuta maru nabako nyoro kurwane seyo tametie tingo kurwani guso kwanyora gwakore ibintu gete byo bosoku mambere yuko kumanyara mne mitanda yakire so kaba musaye mwanyana jituma nando mete kyagakora because yekegori gekorukorunse ekobo bosoku karo gutiko mwana moka acha batabumete tatomino egento kya muitete neki egento kya muitete neki kyo bosoku gari bwatabna ki nchene gichana tiankore gas tinsibole ngombe yo monyene ngiterubweri kaki naryo konyora abantu turasikucho bosyo nanda kitazwana tabo mwako yo 2024 tiko tutwale changes onye ndu kwa bange to mwako ngonyomore nyoma onye kwa bange tenga kinkwa gachore agacha erire nabo konyora egento kwasugeti wasukumete nyasana ninga go support muntu wetuma ya Alright, tumanchu Murilia on Ndizi TV ni twende tusanganere Papa Antivirus korende asema rogoba yabono ayebuno tuchurikira omwali korende asengencho umugano ye obo mutambe ndukunyara koyokora ase ewike korende toshikoyokora ase ewike gocha ase ugentra gotengera Ndizi TV koba inkoiraniria abuto abito kugwatera nere anemono yone kinga chibiche chibugo namalio gyabera wikirana ase nchira wikano ase Marita Stanley Ondieki ase igo mwanchu Murilia Ndizi TV genda gotengera Ndizi TV na wansu mugusi ase maragoba yabono Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko